Shibuku shandanda sha Samueli. Sura jadi 10 kuiranda na rividi 17. Daudi na Goliati. Ashina Palesti laungangeni arikadi wawo kungondo kusoko kwa kudi ku Yuda niwe aunjile ku Efini Damini rikati ja sokoni zeka. Ashauli na ashina Israeli laungangene niwe aunjile kushitiwisha kwela niwe akoreshele kutyamenyane na ashina Palesti. Ashina Palesti wajimi mwitumbi dia ubande wine washitiwi na ashina Israeli wadiji mwitumbi dia ubande wine. Rikadi jumojo kuilanji gwa Goliati jojo adi jojo kunrinda ku Gati vatiore kumarakara ashina Palesti kwatanda ashina Israeli vele akwete duri mamita gatatu gauleo niwe awala gashikobia shashikungu niwe awala ganombe shikwasha shashikungu shawerani wako wa makilo 60 ni makongolo mwadi jimwegore gweni kwasha ya shikungu niwe ajigala gadibanga dia mwana dia shikungu bekoyo niwe ajigala gadibanga dine dia kulungwa dia ganga la mennobe dia kuritoba luronga lwako lwadiji lwa shiriano werani wako wadiji wa makilo mrana gawidi bujo mwao jo ajaula gandrikadi judijugele shikoba shao Goliati waishe waji minu agumire kwa arkadi wa shina Israeli digongoshi mwanya jimi vele kutajela ya ngondo na amba unendi na Palesti ni mwanya dia shikabolo ya Shauli mwara kule wa mwa Shalumenu kutyamenyane nune na agaile kuwina ni kumulaga une uwetuwe ashikabolo ya mwanya na amba une naga kuwina ni kwa ulaga ele mwanya shimbe ashikabolo yetu ni shintutumishileje lelo bejino une gwatanda arkadi wa shina Israeli mwatumiri adi ore kutyamenyane nune babi kene ila Shauli na arkadi wao zawele ni woga Roni ya Daudi wadiji mwana shajwa Isai na Efrata joku Betelehemu kwa kudi ku Yuda. Isai wako ito anasharana atatu ni wadiji wa shekulumunda aija Shauli. Wanasha atatu wa shakulungwa Isai wabite kungondo na Shauli. Eliabi wandanda kubagwa. Abinadabi wawidi. Na Shama atatu. Daudi wadiji wamberi kubagwa. Anyashi mwene wao atatu wabite na Shauli. Na ambwa Daudi wajaulaga kumarakaraga Shauli niwe aujilaga ku Betelehemu hurilonde rya ngondolo rya baba yao. Pamari kumakumicheshe 40 Goliati na Palesti jwawandishilaga kundaini digulo kukwatanda ashina Israeli. Urikuwine Isai atite kwa Daudi mwana gwao. Jigale mibimo di 10 rya rongolo rya tidiguri ekalanje. Ni buledi di 10 mwajigadle mwashite mabanya ashimwene wenu kumarakara. Jigale nombe ya ibande di 10 yankaka weka mulane. Mwajigadle wakwala mula arikadi. Ninkalele atite kubanya ashimwene wenu. Ninkanyigadle shishidi shore sha umboni. Shakuti wanyawo adishe nene. Wanyawo adina Shauli na arikadi ore wa Israeli kushitiwisha kwela. Kumenyana na ashina Palesti. Adiaji mwisha kumarikuri kwa Daudi, waleri lengo ndolo ni wakushinga dhani. Niwe ayiguile madinga mwala mudila Isai. Waisha kumarakara munda aija yadi jarikadi, mundrela adi nkugumila kwa ngondo. Arikadi washina Palestina arikadi washina Israeli, zata jele ya ngondo, mero kwa mero. Daudi waleri leishindu kwa kumanyika za kulondri ya katundu. Niwe autushile mbujo mwa ngondo. Waisha baujo banyashi mwene wao. Niwe awuriri. Naga adijishe nene. Daudi adinkuwestana na nyashi mwene wao. Zakobo shele Roni kane Goliati. Nrikadi na Palesti. Jwa kunrinda wa ku Gati. Kukwatanda ashina Israeli ni maloga kwe galagala gakhandanda begala. Na Daudi wabikene. Ashina Israeli baweni Goliati zatirle kwa oga. Bela ashina Israeli wati gashirienebe. Mwanya mwaweni wele walumela. Bela isha kukwatanda ashina Israeli. Mwenye shashaba ibanje ejinji wa shashaba winawele. Nombe shashaba mwana shajwa ujwa nkongwe kutiani nombe. Ni ulongo wa baba yao ngati pa ushidi baroni rongo. Daudi wa uriri arikadi we wadi jubande wao. Shishishashipa shalamundu jo shashibulaga jole na Palestijo. Ni kujitiori ya Israeli kwa riele roniri.
jwabi jole na Palesti jwanga didinijo jwa mpaka yatanda yarikadi washina Israeli wannungu jwa umiwe pele yanyawo yaradile yakawinile yakauleje a Goliati Aeliabi ashimwene wa Daudi wandanda kubagwa wabike na Daudi adi kukunguluka na arikadi pele yarakadishe niwe atite shishinyisha kutenda mwa kuno yani akurilonde lyango ndolo lyanu kushilangaria wakuloboka mwanyisha kuno kutibari kone kumenya na ngondo shishindarile unerano wauriri a Daudi mwakutinga nimande ira tamore shiuri pele Daudi watere shiuri shishosho kwa juine rikadi niwe abike ne dijibu didiodio bedio wana rikadi wabike ne watita Daudi niwe aradi ile ashauli pele ile watumile kwa ilanga Daudi Daudi waishe ni watite kwa Shauli ngadi washaeje ni wogadi gongo dia jole na Palestiju uneshimenyane niwele na mbwa Shauli wajanjile mwanga kombola kumenyana ni jole na Palestiju mwendika nyamata wele adirikadi pa umi waore abwana yangu atita Daudi munenguri londe lya gango ndolo lya baba yangu vadi kuika gadirimba kabe na shinyama shakogoya kujigala ango ndolo ngunayi kuyaga ningunayi ulagaga ningunaji galaga ango ndolo na gadirimba kabe na shinyama shakogoya kuraka kunu maune ngunayi kamulaga paluhori ningunayi vutaga mpaka kuwa ngunaga ulagaga marimba ni nyama ya kogoya nishindende iyo yobe ni jole na Palesti jwanga didinijo atandi tayari kadi wannungu jwa umiwe akunungu ya mombwele kwa marimba ni nyama ya kogoya nishashi mombo la nombe kwa jole na Palesti yamboni jaule atita Shauli kwa Daudi na akunungu akaweni mwe pela Shauli wabele ida yao yore yangondo a Daudi wawaririe shikobyasha shikungu muntwe niwe abele shikwasha uti awali Daudi wabishile ubanga wao mulamba bashanya shikwasha niwe adinjile kwenda na mbonga na kombolaga digongo nganaryo ila kwala ile ishinduyo wele atite kwa Shauli ngangu kombola kwenda na ishinduyi digongo nganiryo welela wele aure yore ile wajigele luboko lalwao waragwile maganga rano gakutidila gankarulo niwe agawire murra kuwawa kujigala kudiri ango ndolo ningumbe wajawo nyala niwe atoro kumenyana na Goliati Goliati na Palesti watandite kwenda kwa lunga ma Daudi bakwaka mushiriya wao wajigala gautiri yao wadiji mbuyo bawaisha bakuyandikana na Daudi Goliati walole sheria no ba Daudi mwa kwa nyori Zambweni kutijwa adiji nyamata jwanralale ni jwakawe kamboni niwe atite wele kwa Daudi mwakuti unendi imbwa kwa mpaka mwe kuika kukwangu ni ibirie itela niwe alwerla Daudi badina dia milungu jao ashtiga nyishe nyama jenu shinajibe ijuni ni nyama kutidi Daudi wajanjide mwankuika kukwangu ni ubanga mpamba ni dibanga nambo uneshinyisha kukwenu badina dia kunungu wa mashidi gore nungu jwari kado ashana Israeli wa mwatandite mwe lelo bejinu wa kunungu shampeleshe mwe makono mwangu uneshimwe nene shinga teto wenu uneni joshina ibe ilu yari kado ashana Palesti ijuni ni nyama kutidi vele dunia jore jishimanyidila huti landu wa ku Israeli wa nanungu jimu niwe andu ora kuno shashiwona kuti wele nga kurashida ubanga kabe na divanga bautia ombole wandu yao wele akuina bebangondo nishashimpeleka mwanya ore makono mwetu wele Goliati ajendele shele kwenda kwa lunga ma Daudi na Daudi autuisha mwashitema bekulunga makundrela wangondo washina Palesti kutiaka menyane na Goliati wajinjiria mkono murra kumwao mula niwe atioririe diganga ningumbe wajawo waboniri a Goliati diganga diajinjile bauryo ba Goliati niwele wagwidile barisha makuku wela Daudi wawinila Goliati na Palesti ngumbe wani diganga wangadi ubanga mmakono wambwinile na Palesti ni wambuleji Daudi wautuishe ni wadiweta Goliati warwe kuile ubanga wao ni wauleji ubanga wao beo wakatilentwe ashana Palesti bayi weni kuti rikadi jwao jwawile
vaujile vanyuma ni vaatirile. Vele arikadi wa Israeli ni wakuyuda anankugumila kwa ngondo vatoboleni ashina Palesti paka vakuinjidila kunrinda wa kugati paka milango ja kwa Ekroni. Madilo gashina Palesti gakukurisha munre owore wa kunrinda wa kusarahi kugati mpaka kwa Ekroni. Ashina Israeli vaujaga kwa kuya ashina Palesti vajigele yore yadiji kumarakaraga ashina Palesti. Daudi wajigele nto wa Goliati na Palesti. Vaujigadile kwa Yerusalemu. Ni warunjile utiri ya Goliati na Palesti mundira karamwao. Ashauli vaweni Daudi kuyigula wakumenyana na Goliati na Palesti. Vauriri Abineri wakwala mulari kadi. Abineri, babao yani ajula nyamata jula. Abineri wajanjile. Ngulumbila kwa umi wenu. Mwenye. Kangu imanyidila. Ni mwenye wala mwili. Nyukoboshele yani adi baba yao. Vaurila Daudi adi ajigele nto wa Goliati na Palesti. Abineri wajigadila Daudi baujo ba Shauli. Daudi wadijishika mudile nto wa Goliati. Na Shauli wauriri. Nyamata, mwana shejwa sheni. Vele wajanjile. Ndi mwana shejwa kapolo jwenu wa Isai wa ku Betlehemu.